Hag eo en engavet, gant ar mardu, c'hur ar mat, non, oez ur kepler, engavet e Paris. Setu, edo c'ober tro ar bet, capital, paer, ruas, mont da bourmen, kenta tra reas. Setu, yann engavet aoun e barze Montparnasse, hag eo d'ober tro ar bourg, Tour Eiffel, Pigalle, hag e meso. Da hanos, naoun de haka. C'hoant mont da zrebi, choujitoa, no ket drebet an dister a tra, abaoe me do lor e kuit, do ha vrest, do ha landeda e gwir, pigur. Ganet e ganet. Ya o choume landeda, deud bet e brest e war droat, setu, e oa goulou ezach, naoun bras, naoun du. Eat barz a gwella restaurant, hotel-restaurant o yaoun e barz e Paris. A goulen kaout souben gant, pour carottes, oignons chalotes, patates, kenyen, petahoas, courgettes. Ma biskoaz peta yo a digase war an daol, ne meut ur banne d'urzom, gant ur vermicellen pezaou ne meke ne bars. E peb na c'hoalen an entra, hag o noial e bars e ben am steki. Mo ne ket ur vez a la varas penons Yann Penacher, Parisien en gast. Hag o von kuit kerken, degwele war leiz barz an hotel. Ne bet goude, c'est an ma medecine auton e barz an hotel. Ablamo, an istor ma a dremen e pad ar brezel, a c'hura pad a poense, yo ket a blaz a valar barz an hospitalioù, kantou glazet da kinye da yo quoi. Setu, emañ yan a medecine yo deut, ablamo eo abe galvet da barea en den klan. En den klan gant e vouzelou, stanket e vouzelou. Emañ denma kaeren oa buntat termi an entra zo emers. Nentra. Ne hellen muskudium da la var a diror, amañ eus kalzik tut, a c'hu peus komprenet. Setu, a medecine houlen, buan, plerman den klan amañ. Hag a mech tranti da la ret, c'hur a oane war leiz kit buan d'ober, lavamman dehan, distanki den eo la ki dour tu minar la kenet a rull, ba mor emma zo klemma eo gwanvi ba oe eistez, chojita, klan ba oe eistez, nentra d'ober stanket e gof. Hag a setu a medecine o von dipadapa gant an delechou, ya me war leiz, pedo en engavet war leiz, e yo en denal, hag emma eo Yann Penacher pa landeda, hag ya klem kalz mu roas, eget an den stanket e vouzelou ker. A medecine, e goulen tra ebe digant Yann, o tapak rok barz Yann, hag o tre e gein dea, hag o c'hober, lavamman dehan, e barz e pen a dra. O rega la varas, Yann Penacher, gusti Parisianet. Pedo echu tro ar bet ganta, kalz divezator. Yann a engavet en dro, e barz e landeda. Landeda? Choumet beg an tour da vega. Beget eo. Me choumet eo. Tout an dud yo a var blasen, tout ega maladet, pi ou yo a feinch pen a prat, soazig marie kouniamon, an autre person, ar belek a mer, tout an dud houlen digan Yann, an ehe, Yann, erveaj vat, vrao, plijus peus greet tro ar bet, ya, ya, mantrus a la varas, Yann. Oez ur ket petra meus roet da eva den officer allemand? Ta, ban e stout ki, ya, daou pedri. Me, evit pez a zel deus ar bouet avat, a rabade ur mont barz a restaurant chou a oune Paris, a mo, pegen dister ar zouben gato, pegen treut, choustaz eus kemet d'urzom, ganto, na pour, na carottes, na nentra, na legumaj, na nentra. Gusti Parisian, a mane fel ket deoc'h. Drebi, pe eva dre ar pen varauk, a varlez, e o plante deoc'h dre red dre ar pen an traoù. Gusti Parisianet. Gant da Tour Eiffel a da vermicelle, nou ket brao a Breizizel, nou ket kaer a Breizizel. Allez, mon an bremañ da velet, daoust a Marie-Jeanne, en eus lakeat ar zouben 20 an.